asama lieta ngoro ku Paulo Onyango Nyamo epare ekorua nyatieko ya Chanyakoe president ya Chanyakoe gaiga egatotebinga in 3 weeks time ngobekare rami lakini boniga ande twarorire ande pare ko omonto mwa akobeka omoro muguru bono igo ngotute kumanyanga ngoyo kale kobeka nando omoro mwe pare kwa tete gotobekero rami naro nkobodi amalieta nkoro kwa Jared Onsongo nigondo mwana boda boda ase stage ekorua Chanyakoe yagenda Iranda yagenda Nyatieko itangani ngwakera aba president ndiyamona asemene meme yawakodira sengenje pare wachagire kwa Erosa lakini okumi kolinge pare none formula rwate batenga in 3 weeks time koje bekore ram enchere ko roganta ram yabe kuwe kya pare koru kyoge ko yana mate matongo kwate batenga in 3 weeks time koje kwata ni ram ne pare kwenda igonga ayo ndikia be kulo no moro Mr President ndoma yatinga wana no moro wana wa tebete go sine ram yar ko be kwa minto okobori wote no okumi wote kolinga osana ne asamangana ya lindo fatiri tumanyangane erami ko be ko sino moro masingo renga no moro mo ko be ko osona kimuro jaba na inji biamono samari tangoro ko dini sabo kegetio ngwa kirambia mono morayo itogwense Mheshimiwa William Samoei Ruto asogo twaidie pare yete Iranda ne pare yete Ochimatongo kutobera kwa rengera mindochi arimiru lakini bone ndonachire oshanga angelinga yale miru byapi lakini yangere kobe ku omoro mwebo ntima itimondo kyo chete kutobekero omoro mwasenyenjo egwate tini rami kutobekero se matuko yechi wiki ibere nchama ena tingo kiripi oikanga imanyanga ki omuraiga tete ngane rami kobe ngayi rami yere na bananga nigo yo mona ne yaki opo mona sege no no pale wakoka Chanyakoe yagenda kuwajia yagende kule mwa yate tungobe kule rami ana abantu bande bakubuline rami amaramu drama nyangi kigandira ni pare Chanyakoe yagenda Iranda yasonya Tieko kwagache yakwane tungane rami aiga Nyakoe biasara byokolekana bicingoko na pota chinyeni na ibintu abantu baramanya ngikegenda tasepa ene pale Chanyakoe kogenda uchikyoge mate uchige tonto abantu basemete ngane rami kune president yatebete bono bakobonye ngani ngo nando bekiro moromu ase president yatebete rami go chakobeko